Halo semua penonton setia Ria Ricis, jumpa lagi bersama kami Nita Galeri, yang selalu mengabarkan kabar berita terbaru, terupdate, terkeren, seputar selebriti tanah air Indonesia. Yuk simak videonya sampai selesai. Ria Ricis batuk keluar darah selepas dikritik oleh netizen, hingga bikin Teuku Ryan panik. Setelah sah menjadi suami istri, Ria Ricis sudah tak sungkan bagikan momen romantis dan mesra dengan Teuku Ryan. Tak hanya terlihat di channel YouTube utama miliknya, namun juga di konten No Cut No Edit. Ria Ricis mengaku kaget karena ada yang tak menerima dengan video mesranya dengan Teuku Ryan. Istri Teuku Ryan ini kaget karena momen mesra yang dibagikan itu bersama suaminya, Teuku Ryan. Diketahui Ria Ricis buka suara saat dikritik soal konten mesranya dengan Teuku Ryan. Selepas itu Teuku Ryan terlihat panik saat melihat sang istri. Ria Ricis hidungnya mendadak berdarah saat batuk-batuk. "Kok masih batuk? Ya Allah, ih," kata Teuku Ryan di channel YouTube Ricis Official, Rabu tanggal 13 Februari tahun 2022. Lebih lanjut, Ria Ricis tampak kesakitan saat Teuku Ryan mengusap hidungnya berdarah. "Sakit jangan ditekan," kata Ria Ricis saat Teuku Ryan mencoba membantu membersihkan darah yang keluar dari hidungnya. Lantas Ria Ricis meringis seolah kesakitan akibat batuk yang ditimbulkannya membuat darah keluar dari hidung. "Ini gimana? Bisa hilang nggak?" tanya Ria Ricis. Selanjutnya, Teuku Ryan langsung berusaha mengambil ponselnya untuk menghubungi dokter. "Makanya batuknya jangan kuat-kuat begitu, jadi berdarah kan? Halo kaki Cis berdarah," ungkap Teuku Ryan yang berusaha menghubungi dokter. Setelah resmi menikah pada tanggal 12 November lalu, Ria Ricis dan Teuku Ryan memang makin mesra. Keduanya tak jarang memamerkan kemesraannya di media sosial, terutama YouTube. Sejak memiliki suami, Ria Ricis aktif membuat konten No Cut No Edit. Konten itu cukup disukai lantaran begitu natural dan apa adanya. Dalam konten itu, Ria Ricis kerap membagikan kesehariannya sebagai istri. Tak jarang dia memamerkan kemesraannya dengan Teuku Ryan di hadapan halayak. Dalam video itu, Ria Ricis tampak mengungkapkan isi hatinya soal kritikan tersebut. "Adalah di mana satu momen aku bikin konten namanya, No Cut, No Edit. Di satu sisi ternyata ada yang nggak menerima itu," katanya terlalu mengumbar kemesraan, ucap Ricis dalam video yang dibagikan kembali oleh akun IG @lambegosip. Lawan bicara Ria Ricis lantas menanggapi pernyataan itu. "Lah katanya kan udah suami istri," sahut lawan bicara Ricis. Ria Ricis sejujurnya mengaku kaget dengan kritikan yang dilontarkan kepadanya. Pasalnya ia dan Ryan sudah jadi suami istri. "Ya itu dia, jadi aku kayak kaget. Maksudnya kayak ini suami aku gitu loh. Mungkin aku salah, mungkin terlalu mesra tapi ini suami aku," tegas Ria Ricis dengan nada tak terima. Unggahan akun Instagram @lambegosip itu pun sontak menuai beragam komentar dari warganet. Rupanya, banyak warganet yang sewot dengan jawaban Ria Ricis. Adapun rupanya sosok wanita yang bermanjaan dengan suami Ria Ricis adalah Lucinta Luna. Iya, Lucinta Luna dikenal sebagai sosok yang merubah identitasnya menjadi seorang wanita. Ia dan Ria Ricis diketahui memang cukup dekat dan kerap membuat konten bersama. Kebersamaan itu dibagikan melalui Instagram @lucintaluna_manjalita pada Sabtu, tanggal 12 Februari tahun 2022. "Tuan Nyonya kerjaanku udah selesai aku rebahan dulu ya," tulis Lucinta Luna dalam keterangannya, seperti dikutip sosok ID pada Minggu, tanggal 13 Februari tahun 2022.
Tampak Lucinta Luna membagikan dua foto. Di slide pertama ia terlihat gelesoran di lantai. Sementara di slide kedua dia terlihat bersandar di bahu Teuku Ryan sembari tersenyum. Slide kedua aku rebahan di pundaknya Tuan Yah Nyonya, tulis dia. Teuku Ryan pada foto itu menunjukkan ekspresi wajah syok, sementara Ria Ricis memasang pose menangis. Aksi itu diyakini cuma candaan semata. Unggahan itu pun dibanjiri komentar dari netizen di sosial media. Banyak yang berseloroh bahwa hanya Lucinta Luna lah satu-satunya wanita yang bisa gelendotan mesra dengan Teuku Ryan, selain Ria Ricis. Masih penasaran dengan berita selanjutnya? Yuk ikuti terus channel ini, yang akan memberikan kabar berita dunia selebriti. Dan jangan lupa tinggalkan komentar positifnya, agar kalian ikut update kabar berita selanjutnya dari Nita Galeri.